Tengléng. Pregina anyar. Wih, ramé nak nonton. Perkenalkan, adané titiang Bentul. Mémén titiang, sedeng nyidang titiang, demen ngamah hukum Bentul. Kalau adané titiang Bentul. Tumbén main di galang-galang biasa di Negara, main nak ibet-bet dégéng. Ngejer jaken batis. Pang kéné ngejer, Pak. Terpaksa milu main masih. Nak biasa di Negara nak mangku ke mabalih. Ke Calonarang, Pak, kan, Pak. Jadi ramé lah mabalih. Uling tuni orén panitia sing dadi tiang sing milu. Adi kéto sampun nadak-nadak. Mesti milu. Sing bani. Angka sing bani. Nak ramé. Cuma tiang mabalih, kurenan tiang mabalih. Nyak kedék ke kurenan. Lah nyama. Borai. Uling Negara jam 9 jalan nyen. Pang jam 12 nganti dina jalan macet bukan, Pak. Wih. Wih. Aduh, borain ci selidan mai. Bu selid cang uling Jembrana mai. Hah? Bu selid. Selid mai ci? Oh. Macam tu ngadeg dini. Hah? Ngantek duda ci, ngantek dini. Mara ngantek awak. Adi awak-awak. Ih, awak uling Negara awak. Wéh, né drama, rerama né nol. Ah. Rerama né. Rerama awak caya. Ah, bener. Sing dadi cai cari ngejak. Iya, masa bodoh awak, mai awak ngigel tundén. Ya kan? Tundén ngigel. Kemelek-lek kali jani teko ci. Mau ada masalah gitu. Hah? Ada masalah. Apa masalah ci? Wih, di jalan macet. Hah? Di jalan macet. Mula uling pidan. Oh. Uling pidan lega. Asal uling Negara macet. Né lantas di lampu merah. Engké. Awak, ngoyong awak. Adi awak-awak, Boy. Iya, awak uling Negara, awak kayaknya. Benar, nah. Awak lah logat adi cai protes. Iya, bola awak cai Indonesia. Anda nak, di lampu merah sih. Di lampu merah, ngoyong. Au. Tepuk tulisan. Apa tulisan? Belok kiri, jalan terus. Au, mula ijo asal kota, lampu stopan. Oh. Belok kiri, jalan terus. Oh. Jalan sih. Jalan. Memang mantap sih. Hah? Buat mantap. Belok kiri jalan terus kan. Ba bener nih. Awak kan lampu merah. Tahu. Belok kiri jalan terus. Mencin apa-apa. Sepeda kejang di lampu merah. Adi jang. Belok kiri jalan terus. Bener ke jalan apa sepeda? Sing. Belok kiri jalan terus, artinya sepeda jang lampu merah kan mau jalan orang. Wah. Jalan ke tulisan. Bener, Ci. Artinya kayak sepeda jalan terus, non. Pusing isi kéto tulisan. Kok misi sepeda apa belok kiri gitu? Oh. Apa ada apa sepeda jalan terus kéto. Oh, dah. Tulisan bener orang. Wéh, tulisan bener, Ci, maju bener. Masa mau belok kiri, Ci? Belok kiri jalan, Cang. Mantep tangé. Oh. Bekelo ngoyong di seberang jalan. Tang ini. Oh. Liwat mah cai. Sing wani. Adi ngliwat, Ci, sing bani mai, sing bani ngliwat. Awak maluas joh-johan ada harus inget pengumuman rerama kan gitu. Tidak terus cenik awak nak tuturin ke rerama. Kéngkén. Kéné lah mémén awak orang. Kéngkén. Pada ma, wait gitu. Au. Mani lén pesu joh-joh belajar nyebrang iban mukelih gitu. Oh, belajar nyebrang. Belajar nyebrang. Au. Kemudian tolih kanan kiri malu. Tolih mula asal nyebrang apa pun di kota. Au. Jadi cuma-cuma ke Bandung. Benar. Nyebrang tolih kanan kiri. Tolih kanan kiri. Au. Karena ibu meliwat sepeda motor mara rawin nyebrang. Benar kok. Benar. Asal liwat semua nyebrang. Nyebrang. Oh, ada sisi kelima. Sing ada sepeda motor ngeliwat. Wéh. Lu apa sing ada sepeda motor mau nyebrang, cai ngeliwat? Wah, tuduh guru deh. Dingehang munyi mémé. Au. Oh. Melok apa deh, kanan kiri malu tolih. Kanan kiri tolih. Lén bo ngeliwat sepeda motor malu nyebrang. Nyebrang. Sing ada sepeda motor ngeliwat, bujang nyebrang. Lengeh céléng. Adi awak orang lengeh. Suba sing ada sepeda nyebrang, cai. Ih, likita awak guru apa deh? Alpaku guru, oh, alpaku guru awak nyana. Oke. Asal bo suba, oh, nyebrang. Tapi sing ada sepeda motor nyebrang, cai. Oke, tuh, oke. Oh. Mémé beler ngorahin apa? Mémé ci beler. Oh. Apa yang mémé beler? Bener kan kéné, tolih malu kanan kiri. Oh. Lén bo aman mara nyebrang gitu. Mémé beler ngorahin. Ada mémé beler. Wéh, main. Oke. Ini kan main drama. Oh, ini orang main voli ya. Masa main voli dengan panggung si gong kan main drama. Angka bocah maling sini main drama. Tuh. Yang biasa aja main drama Calonarang. Ah. Sing taén awak. Wéh. Awak tetep anak langit kok balik-balik awak. Woi. Gaya anak langit nih. Yang drama Calonarang. Oh, yang drama. Isi Rando. Rando isin. Oh, nama Rando. Oh. Oh, Calonarang. Apa keranan Rando layang ngelem? Apa keranan? Rando. Sing ada. Uling cang baru lekat nepuk Rando. Sing ada gitu. Menéken. Hah? Menéken. Wah, Cio. Oh. Rando sangkal ngelem layang doang. Oke. Rando lalahan. Adi Rando bisa lalahan. Rando perlu lalahan. Kéngkén. Kéngkén punya Rando. Wah, wah. Apa lalah tuh? Rando, wah, ha, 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 wah, ha. Sing ada Rando kéné. Manis, manis, sing ada. Oh, iya, masih. Kéngkén orang ngidang. Aduh, mana? Jani ngetang awak ada di parekan itu. Oh, ini di Cengalo. Oh, ngiring itu utang ada aku. Tawang sih, sesekap. Ido dua kopi sih, oh. Sekat rumah rabi boleh dijaraka. Nah. Cang ajak ci. Nah. Yang tidak kan di puri. Nah. Jadi lem. Iya, aku dong. Oh, di taman, ya. Taman. Betul, Rawit. Oh. Cai di taman. Apa pada parekan gelang rasa saya? Oh. Jadi lemone, Cang. Rapi itu tawang. Pas ini. Pang sing keduken tapi ning ido. Oh. Iraga tugas iki, iraga mau bersih-bersih. Di taman ada bunga-bunga. Oh. Mari, oh. Apa sih, sih, mana, mana, mana? Agak dana Gusti Patih, yo. Yo, sugra, sugra. Uling tuni tepuk bapa benya makalih ajak dua. Kenyel tadi bapa ngalih-ngalih. Puri benya bakat alih sing ada. Tahu-tahu di taman tepuk bapa. Nggih, titiang mabersih-bersih di taman. Ini ngalih. Men menawi wénten sané nyandang buatan Gusti. Nang, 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 nang. Wénten. Perlu kesamuan ini semua begitu dibuli. Wénten kesamuan iki. Nggih. Dong saja. Umur yang pangmarakan diri bisa lalu pura. Nggih. Kewala sing nawang ada barang-barang anyar apa saja. Bener, cuma apa kamu main ngalih-ngalih. Titiang wénten tahu, Pak. Yang ini teman bala bisa senyalanya. Saja gitu. Oke. Nah, dos titiang ini. Nah, yakin sama duit. Nah, untuk persamuan, wis gitu. Namanya malu. Gedé nyen bapa tutur sama né. Né jani pamekas Ida Dwagung Biang sing kéto. Ida Dwagung Gedé ngambil rabi ring pejarakan. Dumun Ida Dwagung Biang ané malu nak kali jeneng Men Kéngkén Rasa. Rikalané punika Gusti, titiang wénten ring puri maturang ayah, né mangkin sampun ngriki ring taman pecah. Titiang dija teng ayah, titiang ayah. Kadi rasa yén malu nang landuh bumi. Ané jani lantas Men Kéngkén Rasa yang menyodang. Kadi rasa ibadah samping sampun paklimin. Rasa angen nak bapa. Napi lawanan daging pas ngaten pasamuané, napi nak aku pasti titiang. Wah, pasamuané tuni. Ida Dwagung Istri Sri Utami Déwi. Bukan itu kalau. Benar. Bang prasida Ida ninggal. Gaé. Apang prasida Ida nyeneng itu di Perempi Seling Sungkon Jempong. Duh, ané angen ya Allah, Bapa. Dados sapunika, Gusti. Matur, Gusti. Kan boleh matur ring Ida Nak Lingsir. Bapa lantas dadi pangawit linggih Ida. Nggih, nggih. Di pelih dogén tongos bapa. Kadi rasa sing sida bapa lembalah. Unduk ketoto. Nah, pamekas. Surodharma niki dadi parek. Sajawaning ngiring, ah. Nané jani, bapa pesen jak nyo jak dua. Pang sida nyén nyo jak dua ngiringang Ida Dwagung Istri kemo. Gusti, duh kapan titiang purun tepal, Gusti, riantukan wénten di saman Ida titiang. Paman, paman, ingat, ingat. Pindan tiang gelah paman, untuk selawatan titiang bagian titiang. Ampun, nu, kapining pisaman itu anaké istri. Nah, pamekasné jani pangeran masih ngaran aku. Bapa ka kepuri malu. Iringang, iringang itu, Bapa. Laksana. Kal kéngkén munyin cang ajak ci. Sesekap nyuang kulit pejarakan. Oh, iya, sing tentram. Oh, né deleng léak, né. Naik kok itu cang. Nah, nah, pada pasang tangan, tapi nah. Wih, Déwa Ratu. Ya rasa matumpuk-tumpuk kadi rasa sakit keneh déwéké. Amoné mekelan déwéké mapikuren ngajak ia. Ada suba 45 jiwa. Sakéwala. Tuara sida ban ia i méméné, pemaangan madén pianak. Wih. Dong Déwa Ratu. Ada bena nak nuturin, ada nani tenget-tenget kema déwéké. Nunas, pang sida ja ia méméné beli. Ada balian siong kelod kema makin masih tuara pelut beli. Wéh, Déwa Ratu. Né suba dadi nak. Sing pragat-pragat ban ngidepang déwék. Né, dong. Kanti pelih ban déwéké ngemusuang munyi. Dong Déwa Ratu. Mara-mara lantas méméné nyidang ban ia beling. Monto mekelan belingan méméné. Kanti roras tiban masih to. Amat sakit keneh déwéké. Dot beneh kita nyangkol pianak. Dong Déwa Ratu. Né suba lantas wali-wali mapiuning di kemulan. Pang énggal ja ia i pianak telan némlék tekad. Oh. Wéh, Déwa Ratu. Dong sauh lantas awak tua mesuang munyi, né méméné mesuang apa belingan betara, apa katak nyeneng belingan. Wéh, dong. Kéné ba lantas. Mara lantas déwéké negak mapangenan. Ipah-ipah jaget nyakitang basang. Lautang saja lantas pianak katak. Amat sedih keneh déwék. Amoné suba déwéké ngaturang ayah di parhyangan, kéto masih di pisaga. Duh, Déwa Ratu. Dija mirib déwéké pelih pangampura. Né suba lantas amoné makelo. Magegalang dini di apa ya? Dong méméné saja sing sajan ngelah pepineh. Telah kanti bakat galangan. Né jak pragat mapayas mentereng dén. Sing saja inget tekéning kurenan. Biasané moné kali jani suba kopi. Né, ya mara. Awak suba tua, apé dén cék-cék. Wéh, dong, jegég méméné. Dong sing ngorang-ngorang, su, né. Eh, Beli. Man kéngkén, kéngkén. Dong apa beli katuturan uling tuni? Man apa sih? Sing ké pelih nyén kuping tiangé mirengang munyin beliné. Ada sih ngomong apa? Nang tumunin. Apa beneh ban tiang madingahan raos beliné? Apa orang beli? Ada sih ada. Ngorang beli pit méméné. Tadi kali jani sing ada ngabang kopi di lakun. Amun to dén beli ngomong. Gitu. Bener. Tuh. Apa kang beli? Mapayas. Yén suba tiang mapayas masih tusing beneh. Titiang mapayas. Kurenan saga sudah beli. Benar sih gitu. Kéngkén? Wéh, duh ngambul, duh ngambul. Sing ada, sing ada beli ngomong kéto. Eh, beli. Dong bagus beli ban sing aku raos beliné. Eh, dini di muka umum adané beli. Neked ka gumin abiang kapas ka gumin Badung beli. Dini orang somah. Pantes beli kéto. Kéné suba ngelah kurenan cengél. Aja nak ngelah bibih dadua. Eh. Dong magenep raos beliné. Muni ramé ida dané dini beli nyelék-nyelékang somah. Sing ada. Sing ngelah. Pantes beli kéto. Ngécék kafe magenep. Eh, di jaman maju. Oh, jaman maju. Eh, yén sing tiang apa-apa, maburuh tiang di carik, ngudiang anak hubungin tiang? Eh, dong méméné. Marani ibi to, tak waniné ke kebel to. Ngécék apa? Man ibi kéngkén to. Ada orang beli-beli. Eh, apa nawang beli nak? Anak muani anak luh nak luas maburuh, sing itung anak muani anak luh. Tuh ané nelpon tiang. Sing cara beli kéné, mulih beli dini jumah. Eh, ané jani, tiang jani matakon. Bener apa, apa takonan? Bagus beli, Mén Putu, Mén Putu, abangin beli kopi. Duh, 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 nak ini sekarang. Duh, nak ini kéngkén? Beli busan ke orang tiang, jelek-jelekan tiang, jelek-jelekan somah ini. Sing ada. Yén aja beli itu di bedén coklat beli apa nama? Bah, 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 ngelanturang. Duh, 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 orang. Duh, buka rahasia. Beli buka rahasia tiang, harus. Duh, buka, duh, buka. Beli kan, main jelekang tiang. Aduh. Banyak mainan kopi. Abang beli, kamu ketegang, beli orang kebanyakan. Tahu-tahu, gawe dia beli pemeneman aja kan. Dia beli kacang. Eh, ayo méméné. Anak kuat. Dingehang malu dingehang. Anak luh to pang nawang méméné, anak nagih meli saang. Gelah saang meli? Gelah. Yang blok, blok, yang blok, blok. Beli setakung ngeres otak beli ya. Ngabo apa, ngabo ané ngebel? Beli sing bae mainan HP. Kalau bos gitu, bos, eh. Cerai, cerai, cerai. Duh, duh, duh. Mati, mati beli. Eh, tukang mati. Duh, duh, duh. Duh, ampun, duh, duh, duh. Mati, kadang beli nyakit ati. Ngenak kadang beli nyakit. Mati kan. Yén suba kéto yang beli. Duh, yén manipuan beli di muka umum. Ngelek-ngelekan somah. Kéngkén? Aduh. Eh, tadi sareng sami. Mana niki somah tiang kéto? Masa di muka umum kéto méméné. Nah, ini méméné. Amun doang ya. Nah, beli matakon malu. Né déwék ngelah kadén pianak. Dong dija pianak né? Ya saja beli tadi malu pianak. Dija pianak né? Dong beliin. Wéh. Aduh, pianak. Nak ini semua beli. Di kerjaan, di kerjaan beli sing turun pianak. Beli bekaé mone linggah ban mati jagalan. Nyai pada saling salah tampi. Tiang ngadén ja beli ngajak matekang. Beli ngadén tiang. Jani dija pianak. Nah. Pang sing énggalan kanti saya pianaké sing ada. Nyanan duk pianaké tepul nyanan saat. Bén lantas. Yén kéto, ya beli ngajak. Masih lantas ada di sana. Alih, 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 alih. bakat pianak. Ayo, tuh. Apa orang ada? Iya, kudu bangsa, kudu meraos, apa ngerti, Bang? Oh, beliau. Lah, beliau. Oh, satu anu. Beliau, beliau. Mimi. Dok, ke griya né kéto. Wéh. Dok, apa dan kali Nunas ajengan. Dong, dia ngorang cucu mari ke griya. Bisa jangan cucu itu ngomong sama Dora, itu tempel dengan cucu kan ngomong. Bisa. Nah, yadiastun mruba kadang pianaké, kéwala bisa ngresepang bumi rerama. Duh, dong di griya ujang deh, pajangan aku deh. Wajah depan. Aja makana ngéngkén dong, nawang. Ngéngkén. Makan deh. Oh, anak kawin. Makawin, Bi. Dong nyerem-nyeremang dén. Makakawin. Nah, suka nah kita makakawin. Nah, garang-garang kudu yén saja bisa kudu makakawin. Wéh. Nah, sekarang pang nawang mémé aja baka. Oh, iya. Makanya kawin malu pang nawang mémé. Wéh. Dong dua buku makakawin. Dong saja. Ya, biasa mio jani marupa kata. Bener. Iya, kenapa kenahang yo manusa to beli? Beli. Sangkala beli dos tato bangras, teken tanah sing dadi meno keto beli. Beli, itu masih. Jani suba makirih sanja sih keto. Lan malu. Boleh malu buku aja. Oh, oh. Kéké. Oh, walak, walak. Bo walak keto. Oh, nah, kami. Nunas di griya keto. Oh. Mangka mémé jani mangane né ajangan nasi sing jani putung ajang. Nunas masih putu ditu. Yo, caleg, caleg. Sing dadi, caleg. Nanang sing bisa ngatur-atur, nanang sing bisa ngatur-atur, nanang Jani jalan malu mudik, jalan aja. Wih, melali. Wih, dia marah. Mémé. Nah, kéné. Bes sing sajan ngruang bumi rerama. Nah, kéwala kéné, mai, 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 mai. Kéné, Lurah. Bapa mapesen. Da yén butuh joh-joh melali. Awak berhubung kata. Bapakan melali nyanan, jung nyanan. Oh, Pak, tahu melali nyanan. Tadi melali. Nah, tahu, tahu. Nah. Nah, jani kéto ya kok inggih pianak. Nah, yadiastun ya kata. Bisa ngrespang sing. Nah, jani pang sing ngalang masih ngrespang gitu. Jalan jani lautang jani. Jalan. Ini sing mampu ini. Nah, jalan. Kénkén dané Gusti Patih. Bentul rawit iring Ida Déwa Agung Istri. Oh. Itu di Jempang ngelang sama bébék. Oh, tuh. Oh. Anu bébék tuh. Dan Sari. Ri. Ané milu sedih. Wéh. Apa tuh, Bagong? Nah, beli ajak Sari, ngiring Bagong Istri. Pengalaman bébék. Sampunang anggan Palungguh Cokor Déwa Semedya. Riantukan sapunika ketika déning ipun palon Palungguh Cokor Déwa. Iring titiang raris nangunang bébék niki. Nah, nah, kéto, Paman. Kéto jebasé Bibi. Né jani, lan iringan gelah nangun bébék. Nggih, nggih, nggih. Sampunang sucut dan segar rayu. Sang menambah pucuk pada marga. Wéh, lah bébék, wéh. Niki akéh. Bébék druwé kan kéto. Titiang ngiring anggan Palungguh Cokor Déwa niki. Saja, Paman. Nggih. Nah, Paman. Ya. Né mirib bébék-bébék suba seleg kalih, Paman. Sayuwakti ampun peteng kalipun. Né jani, lan sambilang iraga masandekan. Né jani libur gelah, Paman. Sampunang anggan Palungguh Cokor Déwa sungsung ring kayu. Titiang pacang sareng sari sareng rawit. Libur anggan Palungguh Cokor Déwa. Bisa. Palungguh Cokor Déwa. Kénkén jani né. Ah, ngigel apa magending? Magending apa ngigel? Oh, gitu. Sini, sini, sini. Au. Nah, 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 tinggal nah. Au. Wah, keren, apa, ha? Oh. Makanya aku kurangan kalau mau coba lewat, nah, nah, itu tinggal. Ah, tinggal apa sih bisa situ? Nah, aku ya tabuh itu ikan. Oke, tuh. Oh. Apa itu torékan dong? Hah? Apa torékan itu? Apa dia? Torékan itu seperti apa situ? Torékan tabuh. Apa itu, Cil? Ah, baris kemar. Oh, itu orang ci solékan apa tadi, ci? Bisa ngikal, Jo. Kéngkén, ci kéngkén. Eh, kéngkén né. Kéngkén. Petengah dia, Wak. Apa? Meninggal petengah, meninggal, ci. Petengah. Apa menang? Tensi rendah. Buang ke sate kambing awak. Oh, mana sate kambing, ci? Oh. Nah, nah, nah. Betul, awak. Oh. Ada ini, ada ini. Ada ini, ada ini. Eh, ini apa bisa, ci? Wah, ini ada istri. Oh. Apa tuh? Beli kal dadi dangap-dangap né. Makeber nyelekep di pasangan. Dia panjang nah. Jangan bangkiang. Oh. Bangkiang itu benar, Ciu. Hah? Bangkiang itu benar, Ciu. Oh, né. Oke, oke, bisa lirik ah. Nyelekep di bangkiang adi. Oh, adi ancruk. Oke. Roga, roga, roga. Halus, halus. Tadi jarum ya kaku lah gitu. Potong gedé. Potong gedé. Eh, langsing, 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 langsing. Ayo, Dek. Kéngkén bébék betul apa? Apunnya. Ada yang di kacamata. Woi. Woi. Aduh, tengah kalau Om Swastiastu. Om Swastiastu. Apa, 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 Om? Apa, apa, Om? Keket. Salam. Hei, tanya lah, salam. Salam, salam, salam. Kawin, kawin. Kawin, kawin. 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 Woi, udah parah. Gede, kata-kata. Oh, cetak gada. Gada. Oh. Ah, sari, sari. Sari ada. Wes, kenalan aku. Rik, bukan jani ada potongan kenalan. Ah. Wih. Oh, nawang, nawang sugra nih. Sugra, ya, ya, ya. Apa ya, Maman? Ais. Oh, udah deh. Umut doer. Sip, sip, gerak, gerak. Gerak, gerak. Engkén. Engkén. Oh, nawang, nawang jegég. Tinjak kasih nawang jegég. Aduh, aduh, kata buang, kan. Kata buang. Engkén. Jegég, jegég. Jegég. Bang Ide. Né masuk kata bungut, Bang. Ada yang tidak jual apa, bukan ya? Bang Ide. Anu, anu, gitu nih. Dua. Engkén. Tunas, anggo geno. Anggo geno. Wah! Wah! Kalau kata-kata ngalih nem plega kanggoan. Plega kata dua wong istri, wong purna. Lo kena aja bedem. Ya. Dia kencane nah, Paman. Dalem ya, Paman. Coba pikir. Dua wong istri. Bang, udah dua wong istri. Ada dia sering nyuang. Ya, kata. Ais, begini. Nah, tuh. Ayo, jangan gini mulai baru nah. Namanya kaget-kaget, ayo tidurnya. Pada di sini. Ya. Yén dirasa-rasa, gelah taén kedua, kedéna kakak. Mana? Ring dija? Ring di Facebook, Facebook. Facebook. Ring WA, WA. Dija, dija kenal. Ring pengipian gelah, Paman. Dija mana? Di pengipian. Tanda sangkan paduka tu pada pengipian kodokan. Paman. Ya. Yén inget-ingetang pengipian itu. Nggih. Hanya rasa sesek tanpa gelah, Paman. Pedalem ya, Paman. Nggih. Pamanipun turun to. Sidot serangan palungguh Cokor Déwa. Ring, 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 ring. Pengipian, ring, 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 ring. Saja, Paman. Oh. Oh, ya kata. Saja, Paman. Oh, sampunang nika anggen banget langsung bisa. Apa? Ini bebek sampun pada bisa. Ini berhadiah, bos-bos. Nah, kita kéto, Paman. Ya. Kéto nyen masih gigi. Pang sing nyenek dalam penai. Lan jadi ngiringan gelah, Paman. Nah, bebek, bebek, ah. Laki sing ada né. Wih. Yén suba monto ban mabesen tekén tiang, jani masih sing nguang. Lu ngaéna rerama gedeg. Kali jani tondén. Kanan ijuk lantas kanan tekul macangkling dan maitung dan suba berbuka. Lén lung lantas nyén sing cepet kena tadi nak. Sing lén, betul. Tiang, mana ada tiang. Kalau kadang ini anak tiang. Tuh, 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 tuh. Mang, biar ke dulu, ke sini tuh. Kéngkén. Dong. Kéngkén, kéngkén. Ada nak jegég. Coba ada nak jegég, kang kéngkén, kang kéngkén. Aku bébék. Angon bébék. Oh. Nyumu dijo bisa kumpul to. Aduh, nak angon bébék, anak jegég. Mang kéngkén angkat kuku. Né, né, né. Nak kéné kuku kéné mertua mata. Takut bébék kan. Dong, angkat suba sing ijuk. Né, suba. Gendong aku di pas. Kan malu. Lo, ada bébék itu cuma jalan. Yén ke bébék bapak itu. Apa ketakonan? Umur. Wéh, méméné. Beli ngesak tekén umur pianaké, adi tumbén pianaké nakonang umur, nak kéngkén masih. Beli sing inget. Hah? Itu panak main kaler. Karena si barengan tuh lagi ngajak pianak. Yé, saja. Dan malian saja kéngkén. Kudu. Saja maru inget. Umur kudu suba boleh. Oh, pianak ini siang loto. Oh, cuma purna nih, jadi. Cuma purna. Bener, bener, bener. Oh, kuatnya, oh. Kuatnya. Waduh, Pak. Waduh. Oh, waduh. Oh. Wéh, Hah? Kéngkén, kéngkén. Hah? Oh, no. Oh, suba, suba. Tuno, tuno. Jom, jom. Kéngkén, Min. Yo, kongkon bapa balik. Nah. Hah? Dia ada punang ni. Apa kurang tu? Ada punang. Kasih ngerti ni, kan mémé ni, kéngkén maju ke anak ni. Hah? Kenapa usah ngeraos apa? Eh. Ya. Yang kok kuno. Kuno. Oh, ada yang punang. Punang. Oh. Mati-mati yén bapa ngalih katak pang muné gedé cuma. Itu ngalih. Ngalih punang bén. Terus sing nyidang bén bapa. Kawehan yén bapa sing maan pang ngalih katak muné gedé. Oyong, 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 dong. Sing, sing, sing dadi mapunang. Oh, iya, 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 oh. Eh, buku anak berupa katak. Yén buku ayam punang, buku. Oh. Ngalih punang. Dong dija bapa kongkon ngalih punang. Lah, dija to apa aja? Nang penting maan punang. Buku. Nak moné jani linggah, moné jani tiona semeton. Ini nani ada bakat ini buku. Dong dija apa dia punang? Sing nyak. Tapi nek ora. Yen saja apa sing nyak ya punang. Apa ya kuala yang itu? Ada siapa? Cepet kena. Anak mula kéto beli. Anak yo makena. Yén masih begitu mula anak jelek pasti anak jegég lagi. Tuh. Ya, apa dia yang benar? Dang, bapa matakon balik. Kéné, kéné, kéné. Putu suba ada ngelah gelah, ngelah, ngelah gelah, ngelah. Oh, oh. Bu ngelah né. Oh, nah. Nih. Jo gelah. Ah. Jo gelah. Wah, mau bukti. Dewa Agung Putri. Mémé. Bapa sing bisa matur, cén kadén nggih, cén nggih. Sing bisa matur, bapa. Nah. Oh. Bilang munyin rama to. Anak apa harta berana, anak apa pada. Ada aluh-aluh. Ada aluh. Oh, iya, nah. Oh, iya, nah, ada duit. Apa harta berana? Harta berana. Harta berana. Harta badan. Sing tadi cara itu. Harta berana apa, Bu? Harta berana. Mas. Mas. Pipis. Pipis. Oh, apa, apa? Oh, gampang, apa? Aluh, apa, aluh? Mas, oh, ini ya. Hah? Mas. Oh. Kuning, kuning. Oh. Aluh, apa? Ini lagi. Oh, ini. Apa kuning? Aluh. Apa to aluh? Waluh. Yé. Waluh, aluh. Waluh. Oh, ini lagi to. Dong, déwa orang. Oh. Ané jani beli, étar-étaran, Maria. Wah, harus cepat. Wih, saya. Itu jani, itu ané ampun banget itu. Oh, mau Pak Ayo memang. Nyemak, nyemak, balik.